Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Бензин вырӑнне газ. 2020-мӗш ҫулччен халӑха турттаракан транспортӑн пысӑк пайне газ ҫине куҫармалла. Паянтан Тимуровец ача садне ҫӳрекенсем ваттисене пулӑшма, вӑйсӑррисене хӳтӗлеме тупа тӑваҫҫӗ. Сцена ҫинче 50 ҫула яхӑн Лидия Красова юбилейне куракансемпе тата ӗҫтешӗсемпе пӗрле уявлать. Кивӗ тата юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫитес ҫул ҫӗннисене куҫарса пӗтермелле. Республикӑра 7000 ҫын ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ ӗнтӗ. Паян тата 30 ҫемьене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Айхи урамӗнче ҫынсем ахальтен пуҫтарӑнман. Вӗсен паян пысӑк савӑнӑҫ. Кивӗ тата юхӑннӑ ҫуртран ҫӗннине куҫаҫҫӗ. Телейлисен йышӗнче Марина Гаврилова та. Ҫак саманта вӑл 28 ҫул кӗтнӗ. Халиччен Богдан Хмельницкий урамӗнчи кивӗ ҫуртра пурӑннӑ. Ку телее нимӗнле виҫепе те виҫеймӗн тет хӗрарӑм. Пӗтӗмпе ҫитес вӑхӑтра Айхи урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра юхӑннӑ тата авариллӗ ҫуртсенчен 90 ҫемье куҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑра патшалӑх программи аван ӗҫленине асӑнчӗ. Пӗтӗмпе ҫак тӗллевпе 5 миллиард пӑхса хунӑ. Халӑхӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пур ыйтӑвне те вӑхӑтра татса пама тӑрӑшатпӑр. Хамӑр ҫине илнӗ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫлатпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Яблочков урамӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра та паян савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Кунта тепӗр 15 ҫемье хваттер уҫҫиллӗ пулчӗ. Кунта паянах пурӑнма пулать, текех шыв та урамран ыйтмалла мар. Сӗтел-пукан илсе лартмалли ҫеҫ юлнӑ. Эпир малтан Парижский коммуна текен урамра иккӗмӗш ҫуртра пурӑннӑ. Ҫурт, конечно, 59-мӗш ҫултанпа тӑрать. Тунӑ ӗнтӗ ҫавӑнта пурӑннӑ эпир виҫҫӗн. Кунта эпир питӗ хавас кӑмӑлпа килтӗмӗр. Пурӑнас кӑмӑл тата малалла мӗн тӑвать, туртӑнать, ҫӗкленет, кӑмӑл ҫӗкленет. Питӗ лайӑх, ӑшӑ, ҫутӑ, таса. Пурӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Авариллӗ тата юхӑннӑ ҫуртсенчен 2017-мӗш ҫулччен 5000 ҫемьене куҫарма палӑртнӑ. 2000 ҫурӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ. Кун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Вӑрнара тухса кайрӗ. Кунта вӑл район пуҫлӑхӗпе Валерий Шумиловпа тата администраци ертӳҫипе Леонид Николаевпа тӗл пулнӑ. Муниципалитет иртнӗ ҫул 11 миллиард тенкӗлӗх продукци туса илнӗ тата пулӑшу кӳнӗ. Ку малтанхи ҫултинчен 25% нумайрах. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ тытӑмри хисепсене тишкернӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Бензинпа тата дизельпе танлаштарсан газпа ӗҫлекен техника икӗ хут сайрарах ҫӗмӗрлет. Кӑвак ҫулӑм тӗппипех ҫунса пӗтнӗрен машин двигателӗ ҫемҫерех ӗҫлет, ҫунӑк транспорт пайӗсем ҫине пухӑнмасть. Кун пек топливо йӳнерех те, экологи тӗлӗшӗнчен те тасарах. Транспорта газ ҫине куҫарассине ӗнер Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Унта Чулхулари автомобиль заводӗнче Михаил Бабич полпред ертсе пынипе лару иртрӗ. Ларӑва «Газпром» пӗрлешӳн правленийӗн председателӗ Алексей Миллер, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем, федераци влаҫӗн представителӗсем хутшӑнчӗҫ. Транспорта газ топливи ҫине куҫарассине ҫакӑн пек пысӑк ушкӑнпа халиччен те сӳтсе явнӑ. Лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑни вӑл патшалӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетет. Ҫӗршывшӑн чи малтанах ҫут ҫанталӑка вараламанни хаклӑ. Газпа ӗҫлекен транспортран тӗтӗм тӑхӑр хут сахалрах тухать. Унсӑр пуҫне тавар турттарасси 50% йӳнерех кайса ларать. Паян Раҫҫейри автомобильсен пӗр проценчӗ ҫеҫ газ топливипе ӗҫлет. Программӑпа килӗшӳллӗн, 2020-мӗш ҫулччен пӗр миллион ҫын пурӑнакан хуласенче ҫул-йӗрпе коммуналлӑ тата халӑха турттаракан транспортӑн 50 процентне кӑвак ҫулӑм ҫине куҫармалла. 300 пин ҫын ытларах пурӑнакан вырӑнта 30, 100 пин пурӑнакан ял-хулара 10% пулмалла. Михаил Бабич палӑртнӑ тӑрӑх, ҫут ҫанталӑк газӗсен заправкине тума 120 ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрнӑ. Пин ҫурӑ техника туянма 3 миллиард ытла палӑртса хунӑ. Хальлӗхе лару-тӑру палӑрмаллах улшӑннӑ тесе калаймӑн. Техника хаклӑ, ытларах чухне ӑна урамрах юсаҫҫӗ. Ҫакӑ мастерскойсем тумалли йӗрке ытла ҫирӗп пулнипе ҫыхӑннӑ, заправкӑсем сахал. Михаил Бабич проекта хастар хутшӑнакан пилӗк региона уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ҫак йышра Чӑваш Республики те пур. Газпа ӗҫлекен автобуссемпе тиев турттаракан транспортшӑн организацисемпе усламҫӑсем налук 20% сахалрах тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Енри транспортӑн ултӑ проценчӗ газпа ӗҫлет, пурӗ 55 заправка. Михаил Игнатьев ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн малалла пынине пӗлтерчӗ. Ҫирӗммӗш ҫулччен газ тултаракан пилӗк компрессорлӑ станци тума палӑртнӑ. Лару хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ «Газпром» ертӳҫипе Алексей Миллерпа Атӑл леш енне газ ҫитерессине те сӳтсе явнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Олег Якимов. Чӑваш Ен ҫийӗн кӑнтӑр циклонӗ иртет, ҫавӑнпа та ҫӗрле Чӑваш Енре ҫумӑрпа юр ҫӑвать. Кун пирки Чӑваш Енри ҫанталӑк проект ертӳҫи Владимир Михайлов пӗлтерет. Ир енне ҫумӑр чарӑнӗ. Ыран кӑнтӑрла хыҫҫӑн сывлӑш температури 2 градус таран анӗ. Ҫил-тӑман пуҫланӗ. Хӑвӑртлӑхӗ 16 метра ҫитӗ. Шӑматкунчченех юрлӑ ҫанталӑк пулӗ. Темиҫе кунра пӗр уйӑхри юр ҫума пултарать. Кӗҫнерникунран шӑматкунччен ҫанталӑк 8 градус таран сивӗтӗ. Ҫил лӑпланӗ. Вырсарникун антициклон вӑйӗ илӗ, ҫавӑнпа та юр чарӑнӗ, ҫанталӑк сивӗтӗ. Кӑнтӑрла 10, ҫӗрле 15 градус таран сивӗтӗ. Антициклон уйӑх вӗҫӗчченех тӑрӗ. Малашне вӗсен вӑйсӑррисене пулӑшмалла, шанчӑклӑ тус пулмалла. Шупашкарти 201-мӗш ача садӗнче Тимуровсен ушкӑн йӗркеленчӗ. Наш девиз! Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе! 201-мӗш ача садӗнчи пепкесем ҫак самантран тимуровецсем. Чӑн-чӑн тимуровец мӗнле пулмаллине вӗсене ӑнлантарнӑ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшакан, ваттисене хисеплекен тата хӳтӗлекен вӑл. Ку ята тивӗҫесси кашнишӗнех яваплӑ самант пулчӗ. Хаваслӑ лару-тӑрура 40-мӗш шкулта вӗренекен кадетсем аслӑ ушкӑнри ачасене тимуровецсен йышне илчӗҫ. Кашниех аслӑ юлташран галстук тивӗҫрӗ. Тӑван ҫӗршыва, ҫемьене юратма вӗрентес тесе садикра час-часах тӗрлӗ вӑйӑсем, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Сывлӑшпа ҫар вӑйӗсен ветеранӗ Олег Елугин пӗчӗк ачасене чи ырӑ тата усӑллӑ ӗҫсене ҫырса пыма Тимуровец кӗнекине валеҫсе пачӗ. Пӗчӗкскерсем вара Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме яланах хатӗр пулма, лайӑх вӗренме, шанчӑклӑ тус пулса ыттисене тӗслӗх кӑтартма тупа турӗҫ. Пушӑ вӑхӑта килте те ахаль ирттермелле мар вӗсен, аслисене пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Олег Якимов. Корейӑра ку спорт тӗсӗ 2000 ҫул каяллах анлӑ сарӑлнӑ. Паян ӑна Олимп вӑййисене те кӗртнӗ. Канаш районӗнчи Катек шкулӗнче вӗренекенсем те кӗрешӳ вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме пултарчӗҫ. Мастер-класра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Миша Матюков тэквондопа ултӑ ҫултах туслашнӑ. Халӗ унӑн медальсен пуххинче республикӑрисем ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнчи ҫӗнтерӳсем те пур. Чи кирли кунта хӑвӑртлӑх, тӳсӗмлӗх тата тимлӗх тет вӑл. Ҫамрӑк спортсменӑн чи пысӑк ӗмӗчӗ – Олимп чемпионӗ пуласси. Чемпион пулма унӑн шӑллӗ Дима та ӗмӗтленет. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пиччӗшӗпе пӗрле спортзала васкать. Эрнере темиҫе хутчен ӑсталӑхне туптать вӑл. Кун пирки пӗртӑвансем Катек шкулӗнчи тантӑшӗсене каласа параҫҫӗ. Ял ачисем хӑйсем те шурӑ кимоно тӑхӑнса кавир ҫине тухрӗҫ. Ӑсталӑх класне вӗсем валли Чӑваш Республикин тхэквондо чемпионӗ Евгений Мураткин ирттерчӗ. Эпӗ малтан телевизорпа тхэквондо куртӑм. Паян вара эпӗ хам та кӗрешсе пӑхрӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн ачасем ҫав тери савӑнчӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ ӑна уже эрнипех кӗтеҫҫӗ. Мӗн тесен кун пек чӑн-чӑн спортсменсене курасси пирӗн ялти ачасемшӗн питӗ вӑл кӑсӑклӑ пулса тӑрать. Вӗсем пире мастер-класс кӑтартса мӗнле маттур пулмаллине вӗрентрӗҫ. Республикӑри тхэквондо пӗрлешӳ коммерцилле мар организацисене паракан субсидие тивӗҫнӗ. Ҫавна пула вӗсен ял шкулӗсене ҫитсе ҫӗнӗ спорт тӗсӗсемпе паллаштарма май пур. Катек шкулӗн хастарӗсем те айккинче юлмарӗҫ, хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Петр Осиповӑн сӗрме купӑсӗнчи Устья, Алексей Таливарӑн Пӑва ҫулӗ ҫинчи Маюк тата ытти сӑнарпа вӑл куракана театра илӗртнӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ Лидия Красова 65 ҫул тултарчӗ. Ҫак самантра Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Лидия Красовӑпа паян ирхине тӗл пулчӗ. Хор! Атту! Атту сейчас ял халӑхне кӑшкӑрата. Ан кӑшкӑр! Акӑ хутӑмӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Агафья Тихоновна. Пӗттӗр! Кур-ха! Ват ҫынсене ҫаратса, вӑрласа ҫӳреҫҫӗ, е? Икҫӗре яхӑн роль калӑпланӑ Лидия Красовӑн пултарулӑхӗ иксӗлми тейӗн. Пирвайхи хут пысӑк сцена ҫине Александр Артемьевӑн Салампири Лена сӑнарӗпе тухнӑскер паян та куракан чунне тыткӑна илме, ӑна шухӑша ямалла вылять. Ӗҫре ӗлкӗрсе ҫемье ӑшшине тытса пырасси хӗрарӑмшӑн, уйрӑмах артисткӑшӑн йывӑр. Сцена пирки ача чухнех ӗмӗтленнӗскер пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те унтах ҫӗнтернӗ. Вӑт ҫав юратни ҫӗнтернӗ, пурпӗрех ҫӗнтерет. Вӑл чир вӑл, чир пирӗн. Тем пек хӑш чухне ӗнтӗ. Мӗн тӑван, мӗншӗн тесессӗн ҫемьепе пулма пирӗн май килмен ҫамрӑк чухне. Ачисем ҫуралнӑ, ачисемпе пулма май килмен. Вот ҫав юратнӑ ӗҫ веҫ пӗтӗмпех килти пӑтӑрмахсене, нушасене веҫ ҫакӑнта тухан та веҫ манса каян. Унсӑрӑн ӗҫлеме май ҫук. Вӑл ҫав чир сыватать пире. Каллех пурӑнан, каллех асапланан. Асапӗ те лайӑх вӑл, асапсӑр лайӑххине ӑнланаймастӑн. 65 ҫулти артистӑн 17-ри хӗрача вӑй-хӑвачӗ теҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Пурнӑҫа шӳтлесе йышӑнма пӗлет-мӗн. Кирек мӗнле йывӑр лару-тӑрура та шӳтлеме вӑй-хӑват тупать. Тата ун алли сиплӗ ҫавна каласа парас килет. Япӑх пулать-и сана унта, е куҫ ҫине урпа тухать-и, ҫӑпан тухать-и, ҫавсене сурса яма пултарать вӑл. Туххӑмрах иртсе каять вара ҫав асап, чир-чӗр, темскер таврашсем. Мунча кӗме вӗрентнӗ вӑл мана тӗрлӗ-тӗрлӗ курӑксемпеле ҫавӑн пек вӗретнӗ шывпа заварить туса унта. Кайран савӑнса тухма, сиплӗ пулма, ҫамрӑк пулма вӗрентнӗ. Сцена ҫинчи ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне вара Лидия Красова паян та уҫман-ха. Вун-вун ҫул каяллахи пекех сцена ҫине тухас умӗн пӑлханать, ҫӗнӗ роль панишӗн савӑнать. Ӑна чи юратнӑ сӑнар вырӑнне хурса хатӗрленет. Сцена ӗнтӗ вӑл. Вот ӑнланмалла мар япала. Унта тӗлӗнмелле асамлӑ япаласем пулса иртеҫҫӗ. Вот ҫав халь ӗнтӗ эп ҫав асамлӑха пӗр 48 ҫул ӗнтӗ алӑпа тытасшӑн. Тарать, пытанмалла вылять манпа вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Шупашкар спорт ташшине килӗштерекенсене йышӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Раҫҫейри ултӑ регионтан тата 11 хуларан 500 ытла мӑшӑр тупӑшрӗ. Нумай вӑхӑт ташша спорт йышне кӗртмен. Халӗ вӑл артистла спорт тесе шутланать. Ҫак илемлӗ ташӑ юхӑмӗнче ҫаврӑнакансен чӑн-чӑн спортсменсен пахалӑхӗсем пулмалла. Вӑйлӑ, ҫирӗп кӗлеткеллӗ, чӑтӑмлӑ, музыкӑна ӑнланса хускалмалла, ҫав вӑхӑтрах хӑвна кӑтартма пӗлмелле. Костя Сидоровпа Арина Новогородова шучӗпе кун пек пысӑк йышра хитре кӗпепе тата капӑр прическӑпа ҫеҫ палӑраймӑн. Малтанах вӗсем гимнастикӑна ҫӳренӗ, кайран ташӑ тӗнчине лекнӗ. Ӑмӑртура хӑйсен ӑсталӑхне вунӑ ҫултан пуҫласа ҫирӗме ҫитнӗ яшсемпе хӗрсем тӗрӗслерӗҫ. Аслӑраххисем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Тӳресем ҫӗнтерӳҫӗсене ҫирӗплетнӗ тата Латина Америка программисемпе хакларӗҫ. Кубока Шупашкарсем тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫичӗ ылтӑн медаль вӗсен. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Автомобилистсемшӗн пӑрлак ҫул чӑн-чӑн нуша, анчах пӑр ҫинче автомобильпе ярӑнма юратакансем те пур иккен. Шӑпах вӗсем автомобиль спорчӗн Раҫҫей кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑл Шупашкарти кӳлемӗшре иртрӗ. Раҫҫей кубокӗ тӑватӑ тапхӑрпа ҫӗршыври тӗрлӗ регионта иртет. Атӑл ҫинчи трассӑна ултӑ регионтан килнӗ спортсменсем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем ҫӗр ҫывӑрман, хатӗрленнӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатра хутшӑнса укҫа-тенкине хӗрхенмесӗр машинисемпе ҫаврӑнса ӳкеҫ, тӑрса лараҫ тата каяҫ, финиша ҫитеҫ. Вӗсен тата тепӗр ӑмӑртӑва ҫак автомобильсемпе ирттерекен чемпионатсене хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн йышӑнасшӑн пурте. Кунта Дакар, Париж килнӗ трассӑсенчен спортсменсем пур. Трасса ҫине тухас умӗн транспорта тӗплӗн хатӗрлемелле. Унсӑрӑн тупӑшу вӑхӑтӗнче ҫӗмӗрӗлсе кайма та, пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх сиксе тухма та пултарать. Ҫавӑнпа та спортсменсем килте те, ӑмӑрту умӗн те машинӑна сӑнасах тӑраҫҫӗ пулин те, чӑваш каччи Андрей Васильев ҫак кӑлтӑкпа тупӑшу вӑхӑтӗнче тӗл пулчӗ. Вологда облаҫӗнче иртнӗ ӑмӑртура Андрей ылтӑн илнӗччӗ. Килти трасса ҫинче вӑл улттӑмӗш пулчӗ. Чӗмпӗр хулинчен килнӗ 17 ҫулти Егор Санин та куракансене чӑн-чӑн шоу парнелерӗ. Спортсменӑн хальлӗхе водитель пулнине ҫирӗплетекен удостоверени те ҫук-ха. Вӑл вара автомобиль спорчӗн Европа кубокне алӑра тытать. Ӑмӑртун тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ те пуш уйӑхӗнче Шупашкарта Атӑл ҫинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.